KSA rupho ke du kok pen a job bokajan el along ri amai tum pen pherang ke mai kan for ini wo signify ko tok siar ni arnam lang pi jutang aklam along bokajan el along ri amai tum pen KSA rupho tum ero vet ke du nang jis pura so tak pen pherang ke mai long kachini ri mate ke pachini pon tan ke pherang ke thino kanin jelam arjuna deopani pen version 13 nang kilo beta karbeng long 24/7 news report hok lo nang litum han pini kachopa lam the puthak nang litum ke wang apot toro par lo lapet kadop jerik lo kadop kenang sot nang litum han ke pha lam the to nang ko katim nang alasan lo litum ke karbia khai along la som se ke se puha cheng man nang lo seta rorim yong ajok ni litum rong asar atum pen sap sup kachedon de mate ining ke thodun de pason to kok ajoine ni litum non kapang rum pon ji phan sil tum bor ipon lo sona thakse ni tum inding ke thedo KSA tum do am cheta me karbi lo chawle asong tum do am cheta me eklai vet do pu ni tum ning ke dam do ape ning the pik athe pi pot man ni tum rong asara tum dat le ning the gali pi pot ma pote adok kawe karbi pu atum do an thik ki bi taru sarheng atum am cheta me si ning che the dam do atum si si khai amoy arbung si kecil kudam tu. Alang ni tum yong si iklaivet do tek te ni exit la pen ni ozi. Se nili indopet kamat hadam ateng pulo budi pote non kecari bom. Yase mate karbi lo chade asong ke Japon atum tekriya tum sai delo. Nili tum rong asar atum an pantalang tum si nang tek nang remulo. Nili ipudam ji bangke isi sarsara tum kanang jelam sona taksi prise ka suke pangchim chi usi ki pudam kasong taksi jongsi KSA tum phan jongsi kapangchim nang lang pote lam ke pudam ke thanda ma thaya vedat po ase pangchim jok lot tang po pangchim ma thai da velo aposi e klaivet ko son se wang jima lapen ko song se du thek jima alang ni tum si ma thapon ek nang po si nini tum rong asara tum pen bangke kachuni ri penan badlo pen sarda sar tanglo ini tum rong sara tum ke alang de tum si khai ke cari pon ang zia tum lo alang tum si ke japon ang zia tum lo apo si alang tum iklai vet do nang pu ini tum ben bangke yong si alang de tum si do thek he ulo budi pute ni de tum rong sara tum so dak pen chisong pon nang kok ta thek apen a step en pon nang kok po non ke wang jelang pen bangke kasi ni de tum isi ke kachu ningri talo apen isi ke ada bidun ta do kok lo the ni de tum si dabi de pote dabi bang ke awedo ke dam tang anta ongdung organization atum dame KSA tuman eklai vet bang nang pu si pudo setame non pu tame lason si bang khedet pasi thek long pasi non ke bang jilang pen ke eklai vet do nang pu si ni tum dak pen chuning ri lo la pen dabi dun lo lan lo la so hi nili tum center committee pan nili tum ching wai bom lo dak long ri along tin seta me nili tum la KSA rokan ma ke do non dak bokajan nele dong along ri dok stame dak long rupine rothom ne doji dak stame la si alang le tum ta nili tum arni si ke phaji phan sin tum chisik pon lo la update arni nili tum non chisik ki gela la si lat alang tum thapo dak si Para sorni sini ditum alang tum han president secretary lalang tum han ditum hapan sih han ikut